hikai korbuk ni sub division korbuk oroni mafaika do ani amano Delhi bere ni hin thangmani Bindabon goya kasin nainani hinai Bangladesh ni phaimani passport khai phayo ani ama boro 20 tarik phaika 20 tarik phaika hinkai accident ongkha 20 tarik no accident ongkha accident ongoi lama hemtini accident ongoi oroni bin dolrok an darano sakonka nini ama accident ongjak oro hospital agra hospital borti khaika hini sakonka hinkai ani dararok ano sakonka dararok to phaimaya Bangladesh ni passport visa khain kai somoi nangnai phaimalia nung thansidi oro Delhi hinai ang mathangmani an dara kosto khaye oro iskon khayo Australia go iskon khaimanse oro ni kosto mosto kai rang rohorka an dara chikisa khainan hinai rang rohorka an chalani account bo rang rohorka rohole payoy te an dara sago bono flight kayo rohol nai nogo rohol manti nai di chesta kayo hini himani se flight or thangka office thangoi se bokhino 2 lakh nangnai rang telen thangmani hinkai te nasbo kaisa nangnai hinsago 2 lakh to an chalani account ni tikhlai maiya 50,000 kai tikhlai mano an chalani account ni rang oboni bagoi Biswajit mabo telen thangka chung oro an chalaga sinia kaham kayo Delhi bini bai Biswajit no loge telen thangka Biswajit chabo Biswajit hinka oro ni IPFT ni neta khaipo or porise ongkha ta IPFT angor neta khai hine sagabo takiri di Biswajit o je Dr. Biswajit hina bono जों तो आगबो Dr. Biswajit ang siata Dr. di khai to modi kha ang saime abo IPFT ni samung khayo जों neta जों takiri di जों bono sar hini ringota bini bai bono siniyo porise ong hine telai thanga ora bo Delhi jo to ora se Dr. Biswajit khain sakabo जों no sagaino esukai telai thangka hinkai bo hino ani account SBI account rang 2 lakh hinka 2 lakh 3 lakh hinkai 3 lakh tiklai mano hin sagobo doako an dara hinkonka bat dikarino tamadikarino saime able obto account rang rohol ga angkolak ble hin sakonka antara hi ko kore bor kaham se ani amano bo kaham kai se tongo hin sagata darano sakonoi an darabo bisas khayoy rang bini account 3 lakh dai rohol ka kosto kai andara bindab di Australia ni rang rohol ka kosto bosto kai rang borono di nai rohol ka bini account dai rohol mani se ani amani chikitsa khaika oro operation khaika sabdarjon hospital borti khayo agrani sabdarjon hospital borti khayo oroni sarkar doctor hino nini ama basi galak telai thasi di nogo hinsago hachung to Tripura ni borok phaimani ba bahike telang nai bo oro telang ni hinkai do flight do nas bo nangnai rang bo nangnai chung to tabuk telang ma ya sar suti tar khodi operation khaide mane khaiya hinsago khaiya hinkai te বাইরে hospital Christian hospital ta Stephen hospital telai thangka telango oro operation operation khaiyo go 3 din tongo ani ama 3 din pore kai thei thangmani pore khai bok phaika odino 3 tarik 6 tarik bok phaika December ni 6 tarik December ni 6 tarik bok kifile phaika ang saisung turuka do Delhi saisung turuka hinkai an chala soho bok kaitam an sarai kaisa bo kaitam khoroktam phaimani se ang saijung turuka an bifiong kaisa tongo bobaina ang turugoi pore khai rang kalang dihimani kalang yakho te waisa phainai ble hinsago Biswajit te waisa phainai ang hinsago phaipono hisab khai rang kalang dita hinmari kalang yakho tabo hinsago pore phaikai ro nai hinsago mane o 3 lakh rang kai bini account dakha 3 lakh rang ni bisingono bosong lang kha 2 lakh rok mang kha te 1 lakh tongo 1 lakh tau khan maya kho 4 বছর 6 বছর কাকা 2019 ni 2019 ni goto na singka no tang asuk bosor tang khaito asuk bosor ang sarai ong ne bo phaime ang an sarai ganang bole bahike phaine ba ang ta hinka an sarai kotorong kha te phaike ta ang mobile bo nungo otubago bo Biswajit Dr. Biswajit ga otubago hai ke onek jaga bakha Bisangkonjo bo bakha ojang Kanchanpur tabuk nungka ingkai te phone khai kata ang WhatsApp number manoi phone khai sungke nai kata khaimanse hai gothana ani bo haino gothana oi tongkha ani amani chikisa khaimani rang rohon mani dara takhano rang royakho phone khai kai ronai শুধু মোবাইল বাই ফোন খাইkai ronai
number rohodi eka number rohodi hai mang sai tongo rohoya bo Rohiyana. rohoya bo chungno I50 ni neta hinke ba sar hini santa chungbo bono kiri tongo ta bo sando gya chungbo bi ata bono bo se oroni I50 ni ta khayo ang ta kiri di oro chungno kiri nai mamang se wansarok nokmung sa khaisa kalak do ta kiri di hin sai tongo chung Mane apurati hini saw. abote a chung berama pharpuro abote hai sai tongo ta bo Mane nang Agartala ode boba sini lai. Agartala sini yo beraman pharpur go chung YouTube kakai kai bok chung no o bai nok ta kiri di do chung tongo loge chung tongo hin sago ta bo Mane bahike sini lai ke boba sai khna din. beraman pharpur go chung beraman phal tong mani bo chung no YouTube nung kha o wancha bai bejalong mani ta wancha bai gotna oi thang mani bono YouTube nung goi bo chung no thangoi os bai bo kaham do hindo kok sungo ang nongi oroni tip I50 ni chamung khayo ang ta kiri di cinta ta khai di ta hai no sai tong ta bo chung no Mane apuro ni simi boba sini lai. I50 simi boba sini mani ta Ga sini puro ni simi kai ni mani. problem ong kha di Bindabon ko ya kasi beren thang mani ta Bangladesh ni visa passport khai phaita ani ama hinkai gurung ni hina Ga su bosorong kha. su bosor an sarai ong to family ta ang Ni jere ra kha. sarai ong kha ang boro dogan bo khaimali ta bondo oi thanga ta dogan Ga bini thane ga nok tangai le rang chan ra ge babo chadi. bo neta bo khayo san ka hinke bo ta uloro nai do rang kri kho hin haina sai tong ta bo Sai tong. Ngai tabu le no go su bosoni pore bono bin tangai ni baga tini camera bos kang ja kha. hai kabang ma thoguk jai tongo mobile nung kha YouTube ro nung kha bini bai na hang bo phai ma phai ka ta oro Mane no nok ja ya unya no kolo khai san ka. kolo khai sangka record bo tongo Joto re ko. record tongo kol khai man record ong joto tongo Ngadi na ama hanggang ke boroni Bangladesh ni. Bangladesh ni Nga boro phai bere nya. beren thangman ta Nga pore bere nya ta ngai tam khai Delhi Bindabon accident bike bai thusa ro ja khata Nga apro ngai nang mero go doctor bisojin thani mane bo sini ja. bini ba singjak mani bono ri hone telai thaka ta nung phai ga di chung tor ka ham kai siniya nung phai ga di ni an chala ri hon ka phone khai Ngai lek somni hatio nang apro berma phalo. berma phalo Nga bona sukmung lek somni hati ro go berma phaltani ba mai kedeng phala rang bo thokai ro ke sabu nang sai de ban. sai mano ani oro bo telang khado berama payo rang ro honai ulo ro nai do hinai 2-3 din pon ro nai hin saka saman se kalai thanya 2 kg berama telang mani ta phan rang maya ko te khoroksa tongo mai marung telang mani ta telang mani rang ro ya boni orba 8 kg mai marung telang mani rang ro ya phong Mami mai ro. Nga tiket thoki tong kata. obote hai thokoi tong ata chungno Nga lek somni bazar khor bosu thokai ja thana. obote to kama thokuk jak tong hin chauta bororo sungno hinkai bo dosra bobon rihon ka do rihonai sungno phaide meeting khainai oro Tripura sarona oro mui kutung phalnai beraman phalnai rono phaide meeting khaiga na oro hine rihon mani chung 6 jona phaika te barbai king ke phaiya thani sungno meeting khaimali do meeting khaimya chung thangai pai khan nogo te porek din khainai sago bo meeting te chung thangka nogo to thanai ka chung sar mai khuika chung mai se ko ta diponi mai se ko thanai ka in thangka ta nogo te pore din khaina hine te saliya bo purna suk tongkha osa te khaile de hi tabo khaya ko ulno khaina in sai tong ta bo eske khailia purna tongkha te bo khoroksa ni ro rang 1 lakh ব্যবসা khaini hinai bo binor bo la japho lamani se bo bonbo kifilia ko bo tabo sa an saurota ang bo media thangnai camera sang mabasanai kok sana nangnai ta obote hai oro 10000 oro 20000 kai la ja kabang ma thokok jai tongo bogwan phone khaino sakonjak thokok jai Nang yo 6 jon ni bisungor te khorsa ni thani mona hajar. sei hi chung 6 jona ya bo kai alada alada Nga o 6 jon. 6 jona ke angse khoroksa la ja Ngai ni mo ani mun ke hita si Tripura para boro para hingkai korbuk jolia bazar jolia bazar. Ngal ke nang tabu mane tamo nai. angke bini bai justin nai ta ani rangki film antong bon nai ta angbo gere borok bai ke sanai bo se hai ke thokoi tong ke chungno Nga malia ngang ke tam khlai nai. bon mani hai ke cash pung ron nang nai ta bon police pung arrest khain nang nai
Ngay nang ob hai ke ngo mane Tripura sar asa ke pobai thoki rok tong hangkai te kubun Tripura sar mong tagi tang pok kasar mong tonani bin phasimo te Tripura saron joto ek ongnani obote hai saya bai kubul jak ta kubul jak thung saya borok bai bini bai chung jastik na yuta ang pai thak Tripura sarong no koimung sago lukorong no koyo do imoi ke bini kok ni Bwkhuk emon je kutui samani bakha ekdom goli thansugo ba ani aman wa emon kai sekha emon kai nai kha pura an darani salaise bonose dara apono khaisukjak kha ang esuk jara kutui borong emon je modu no kosol kai na ekdom pura kutui khai saimano bo bini kok bai sung kobor ta salai di borok te Tripura sa tongnai rok bini kok kutui khana goi ta thokoi jak di obono ani koimung sago esuk no ani last